Abo belai hit samung. Bayusa bai. Bayusa means bini logi song. Ang bai no khe bai nungo, bono khe dara nungo. Ang sini phuru bono kaijaya khuba hain bagwi ang bai no khe bai nungo, bono dara nungo. Bo belai rwchapmung dophani bagwi swi phaio. Bini rwchapmung rwchabwi kwbangma borok dophani bagwi kha nangya, borok suda kha ma nango. Bini amo hai rwchapmung phan tongo. Bo tei kaisa chini agini kwcham montri, tabuk chini Tipra Mothani active warriors, borom gwnang agini Tribal Welfare Minister Mebar Kumar Jamatia ni bini salini bwsai, angpangjwkni bwsai ta. Bayusani bini bai hinkhe da Mebarni bihik bai Gita wngkha ta. Ang borokno bo haino, bono bo bai, bono bo dara nungo. Kok khe mo hai chang sanai mankhe, jephuru 2018 o BJP bai IPFT kwthalai sorkar phaiphuru, da Mebar montri wng thangmani yagulo bisi tham bisi bwrwi bo bini sorkari quarter o tongwi kha, aro bo tongkha. Aphuru to bo kha khurwino IPFT no support khai. Yagulo bo nukjakha, sakya swkango, ang bini politics line sai tongmani khudu. Saimaya bono actually ang politician hinwi chongya. Politician ni samung bo mohaino yakhuba. Tei bisa bisini swkango uanama singjak khe o TSP o thangwi hapmani bono nukha. Tamo hwnkhe aro thangwi bo nukha je bo aroni GS da tamni wngwi kha TSP o ta chini kaka Dinesh Yong Sidam songni party o. Aro bini jephuru chongjak kha aphuru simi nukha boni yagulo bini activities nukliya. Tamo khe bo recently samung khai tongmani hwnkha hwnkhe as a media person wngwi bono ang samung khai tongo. Bini personal channel bo tongo tei buini Khumulwng Press Club twi rok yang tabuk Agartala Press Club twi rok bono kwbangma jaga o chwng program khaima jaga rogo camera balwi microphone romwi thang borok nukha. Hwnkhe tini hotat te bo agi o Tipra Motha khai tongmani, aro ang habwi naikha aro Tipra Motha rok 5 bosor mungsa rwlangliya, hamkraini samung mungsa khlailiya hwnwi bo sao. Puila ang sanai mankhe bo Tipra Motha o bo waisa phano phaiya kho, as a politician hisabe, as a leader hisabe bo join bo khlai phaiya, Tipra Motha himani bo kwrwi, abo ang lukurokno clear khe rwna muchungo, number one. Tei kaisa wngkha, borok hisabe da Gautam khe belai kaham do. Amo hai borok kaham rokno BJP party rok wngkha use khlaio. Tini bono power ni lub phunugwi hakhe rang puisa ni bisingtwi phano wngkha na Tipra Mothano hamya sanani, dophano hamya sanani samung tangjak kha. Da Gautam wngkha belai bwkha kaham hai phano bini kaisa ang sak soimani bini kisa kom wng thana hai ma tongo. Bini hama bara, doijyo shokti kom hwnta, kok anjak bai khe doijyo shokti. Bo bini talent ang je nukmani khe rwchapmung swinani kwrwng bo, dophani rwchapmung rok, romantic rwchapmung rok belai swinani kwrwng, abo khe bini talent, ek number talent. Tei abono karwi ang bini tei mungsa talent nukya. Borok kaham, no doubt. Bini rwchapmung bisingtwi dophani bagwi bo kwbang bini sacrifice tongo, bini dedication tongo. Rwchapmung phuru bo nukha bo, bono bo rwchapmung logi logi guitar bo tamo, guitar bo tamna muchungjago bo, as a guitarist hisabe sinina muchungjago. Guitar paikha, keyboard paikha, sound system paikha, sound system malik bo wngnai muchungo abo phalkha, buini se dami, balok kha bo tabuk kok ya, 15-20 bosor swkang kok. Dami keyboard pai tipikha, tam manjajaya, phalwi khibijakha, mandolin paikha, phalwi khibikha, violin paikha, phalwi khibikha. Ulo studio rok khaina muchungjak, studio bo khlaikha, aro bo wngsuk manliya, aroni yakni bo, bo abo yak ma sukha. Yagulo bui bai yang YouTube twi rang income khai tongma nugo, media khlaima nugo, aro bono ang camera baljak khe microphone twijak khe nukjak kha. Sal kwdwma rok bo abono khlai phaimani. Hinkhe bo khoroksa actually bo politician eba leader wngwi manya. Phiya bo tini bini bukhuktwi sarakha je Tipra Motha ADC o bisi ba phaimani yagulo mungsa khlaijakya hinwi. Mungsa hamkraini lama khlai maya, tei Greater Tipraland phano hwndi Tipraland aborokni sanmano kwrwi kha hinwi sao. Ang tabuk Da Gautamno tei Tripura hasteni lukurokno tei BJP ni bishes khlai sana muchungo je Chwng je sabo sakha norokno, chwng je chini je o manthai ba chini je sanmung kotor kwrwi kha hwnwi. Chini tabukbo tongo, chini Greater Tipraland sanmung tabukbo chwng sanwi tongo. Tangkhe sabo rwnai ba? Rwnai to Maharaja rwnai ya, ba Tipra Motha rwnai ya. Rwnai wngkha Government of India se rwnai. Abo bo Tipra hasteni bisingtwi thangwi nai Assembly bill pass wng thangma yagulo, India government rwnai, parliament o rwnai. Phiya ba India government eba Bharat ni parliament naikhe rwi mano. Nini state government ni gosimung nahai phano. Abo chwng nukha thanai jephuru chwng ADC manphuru Indira Gandhi chwngno rwi kalang kha bwle. Hinkhe Da Gautam to belai educated borok, bo khoroksa 10323 ni master kokok. Ang haino bo master kokok. Bo to nichoi sai mano, ADC o bwswk budget phai, bwswk tam khlai, kaham no sio bo. Sipano siya mango chini bororok. Oro no chaya. Chini bororok sipano saiman phano siya khe tongo, siya khe siya wngwi tongo. Tamni khe kisisa pot manani lub bai, goti manani lub bai, ticket manani lub bai chwng siphano siya wngo. Tini kwbangma leader BJP ni chiri khogwi kami kami thangwi nai, ADC dokhol khlainai, ADC o BJP habang phainai, hai phainai hinwi nai, chwng phaikhe khe omo hai rinai, omo hai rinai hino. Je mohai kok sanai, borok jibono rwya. Nwng ang thansa wngkha hwnkhe se a manwino mannai. Norok hai bororok tini mohai khe thangwi nai, norok hai sinai nungnai borok se mohai khe kok silchai sai tongo hwnkhe. Tipra hasteni, Tiprasarokni bobisot thinang tamo wngnai belai uanama singcha. Uanajaknai kok, chwng uansuknani jora phai sokpaikha, chwng thansa wngnani jora phai sokpaikha. Bubagra salbrumno obono mokol mukti khiklai bwkhani, bwkha sachini sai bo Tiprasarokno bujok sini bujok kulmaliya. Tini Da Gautam song hai borok buchi titi buchi ang bai chwng tini chini manthai soktani yakni chwng uslujak. Tini borok hai borok se mohai khe thangwi kok sai tongkha. Hamkwraini bagwi chwng aro nai naikha, hwnkhe ba BJP sorkar thangmani chao, BJP hapao thangmani chao. Kaham kok thani Tiprasani bagwi samung khlaina khe thangdi. Phiya ba nwng laibuma cherwi naidi, BJP ni je kok rwmani bo thaisa phano narwkya. Amo bwskango nono ano lollipop khlaina bagwi simi se amo lama kaisa nokno phunukmung. Nwng sao, "One last fight, one solution, permanent solution." Ao, chwng nango abo, chwng tabuk sa se san bwle, rwnai sabo ba? Kwrwi khe hinwi sao, "One last fight, one last fight," bubagra aphuru tang ma saka ba? I, bubagra uansukha 23 o, chwng nwng ang Tiprasa thansa wngkha hwnkhe le, chini obono chwng paithak choba, chwng tai choba khlaina nangya, chini manthai mansinai hwnmani. Nwng Tiprasa thansa wngya bwle, norok hai borok thansa wngya bwle. Norok hai borok siya bwle, kha siya. Dophani bagwi nwng sacha mokol mukti khiklai kabwi phainai, rwchabwi phainai, sara Tripura gwnangwi, haktor gwnangwi, nwng hai borok tini mohai buji twtwi, si twtwi siya tongkhe chwng bai khe manai. Nangkha khe 26 o la one last fight wngphinai, 28 o one last fight wngphinai. Chwng sani sanmung se manya kung ba chwng one last fight ma sanai ni bwle. Permanent solution abo ang da rwnai, bubagra da rwnai, Tipra Motha da rwnai. Tini Da Gautam simiya o Montri Bikas, Bipin Songhai, nini ex MP Reboti Songhai borok sai tongo. Biyang thangkha Greater Tipraland, biyang thangkha one last fight, biyang thangkha permanent solution. Solution chwng da rwnai ba? Bubagra da rwnai ba? Bubagra hopung sapung fight khai tong le. Kaisa VC election se 10 bosor romwi khlaijak ya. Aswk no Tiprasa ni hamkrai nai hwnkhe abo tang saimaliya. Roman script bai chwng swikha hwnkhe chini dophani bagwi kaham, Tiprasani bagwi Kokborok bai kaham. Abo norok aro tongwi tang saimaya, tang chirigwi maya norok. Abo chwng da rwnai ba, biyang thangkha Roman script phu, hai phu, ha? Buphano jephuru bwsla bike sanwi jephuru bo hono, "Baba, ano bike paima nai, hai khe ani last fight khe ang nogo tongliya." Buphang riya hwnkhe a bwsala one last fight khlai bo kabui kubui thwina phano tong bo ma yangnai. Hwnkhe chwngno rwnai to bubagra chwng sankhe manya ble. Norok se kebeng.